Witam Was, drogie dzieci. Dzisiaj przeczytam Wam bajeczkę o pewnej kózce. Był raz dziad, który liczył 77 lat i 77 zim. Spróbujcie tylko policzyć na palcach, a zobaczycie, że to jest bardzo dużo. Dziad ten miał kozę. Koza lubiła dobrze jeść i pić. Zgodził więc dziad parobka, żeby tę kozę pasał. Pognał parobek kozę na paszę. Nad wieczorem wracają. Wyszedł dziad kozie na spotkanie i pyta: Koziu moja, koziu miła, coś ty jadła, coś ty piła? A koza na to: Nic nie jadłam, gospodarzu, nic nie piłam, gospodarzu. Jakem biegła przez sadeczek, zerwałam jeden listeczek. Jak stąpałam przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. Nic nie jadłam, gospodarzu, nic nie piłam, gospodarzu. Rozgniewał się dziad na parobka, że tak źle kozę pasie. Wyciągnął z trzosa grosz i tak powiedział: Oto tutaj twa zapłata, idźże sobie na kraj świata. I wypędził dziad tego parobka. Na drugi dzień kazał dziad babie kozę paść. Wzięła baba kozę na postronek i poszła z nią na pastwisko. Nie było ich do samego wieczora. Nad wieczorem wyszedł dziad na drogę. Zobaczył wracającą kozę i pyta: Koziu moja, koziu miła, coś ty jadła, coś ty piła? A koza na to: Nic nie jadłam, gospodarzu, nic nie piłam, gospodarzu. Jakem biegła przez sadeczek, zerwałam jeden listeczek. Jak stąpałam przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. Nic nie jadłam, gospodarzu, nic nie piłam, gospodarzu. Rozgniewał się dziad na babę, że tak źle kozę pasła. Ale baba przysięgała, że koza pół łąki wyjadła, pół rzeki wypiła i jeszcze po drodze dobrze poprawiła. Zamyślił się dziad i nic już nie powiedział. Na drugi dzień, z samego rana, przebrał się dziad do niepoznania. Włożył stary kożuch wełną na wierzch, starą czapkę nasunął na oczy, twarz sadzą wysmarował i idzie do kozy. Koza go nie poznała. Wziął dziad kozę na powróz i prowadzi na paszę. Tylko przyszli na łąkę, zaraz koza rzuciła się do trawy. I je, a i je, mało się nie udławi. Co się naje, to biegnie do rzeki i pije, mało nie pęknie. Gdy się opiła, znowu jej zaczyna. I tak było do wieczora. Nad wieczorem pędzi dziad kozę do domu. Koza najedzona, napita, że ledwie dyszy. Kiedy już byli blisko chaty, dziad krótszą drogą pobiegł, przebranie z siebie zrzucił, twarz umył i jak gdyby nigdy nic, wychodzi kozi na spotkanie i pyta: Koziu moja, koziu miła, coś ty jadła, coś ty piła? A koza na to: Nic nie jadłam, gospodarzu, nic nie piłam, gospodarzu. Jakem biegła przez sadeczek, zerwałam jeden listeczek. Jak stąpałam przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. Nic nie jadłam, gospodarzu, nic nie piłam, gospodarzu. Dobrze teraz dziad poznał, jaki to kłamczuch z tej kozy. Rozgniewał się dziad, wziął kija i kozę porządnie wyłoił. A potem tak powiedział: Idźże, kozo, na kraj świata, odszukaj parobka mego i nie wracaj mi bez niego. Oj, żałowała koza swego kłamstwa, beczała, meczała, ale po nie w czasie. Musiała iść w świat i odszukać niesłusznie wypędzonego parobka. A jeśli tego parobka jeszcze nie odnalazła, to dotąd chodzi i szuka, i szuka, i szuka. Witam Was, drogie dzieci. Dzisiaj przeczytam Wam, jak dziwne rzeczy dzieją się w zoo. W zoo
dzieją się dziwne rzeczy i nikt temu nie zaprzeczy. Ja widziałam wszystko sam. Chcecie, to opowiem wam. Tygrys, zamiast siedzieć w klatce, skubał trawę na rabatce. Łatek miał około 100 i wciąż ryczał mu, mu, mu. Zebra miała prawie całe upierzenie czarno-białe, a gdy zniosła jajka 2, to kwakała kwa, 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 kwa. Wielbłąd wypił z miski mleko, spożył myszek 4 deko i na płocie smacznie spał, pomrukując miau, miau, miau. A słoń cały dzień się złościł, bo od kości znowu pościł i przy budzie ciągle spał. Głośno szczekał, hał, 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 hał. Synku, co ty mówisz, co? Takich zwierząt nie ma w zoo. A właśnie, że ja widziałem wczoraj w nocy, kiedy spałem. I coś powiem wam w sekrecie. Jeśli je zobaczyć chcecie, to do łóżka trzeba gnać. Zgasić światło, grzecznie spać. Wtedy przyjdzie taki czas, że pan sen odwiedzi was i będziecie śnić do rana, jak lew zmienia się w barana. Witam wszystkie dzieci przed telewizorami. Dzisiaj przeczytam wam bajeczkę Brzydkie kaczątko. Pewnego razu na wsi żyła sobie kacza mama i jej 5 kaczątek. 4 były piękne, żółte i puszyste, a 5 było brzydkie, duże i niezgrabne. Czuło się bardzo nieszczęśliwe. Wszyscy mu dokuczali, nawet mama go nie lubiła. Postanowiło więc wyruszyć w świat. Po drodze przeżyło wiele niemiłych przygód. Z chaty starej kobiety, która mieszkała z kurą i kotem, przepędzono je, gdy się okazało, że nie umie ani mruczeć, ani znosić jajek. Powędrowało więc dalej. Trafiło nad jezioro, gdzie z ukrycia przyglądało się pięknym białym ptakom, które tam pływały. Bardzo im zazdrościło urody. Nastała zima. Kaczątko zamarzłoby na śmierć, gdyby nie rybak. Ulitował się nad biednym ptakiem i zabrał go do swego domu. Było tam dużo dzieci, które często dokuczały kaczątku. Wreszcie nadeszła wiosna. Kaczątko wyrosło na dużego, silnego ptaka o białych piórach. Postanowiło udać się nad jezioro, aby spróbować żyć samodzielnie. Z łatwością rozłożyło szeroko skrzydła i lekko pofrunęło. Znalazło się nad jeziorem w towarzystwie pięknych białych ptaków. Spojrzało w wodę na swe odbicie i ujrzało, że jest tak samo piękne jak one. Było łabędziem. Ptaki serdecznie przyjęły nowego towarzysza. Odtąd nie było już brzydkiego kaczątka. Był piękny łabędź. Dzieciaczki, dzisiaj dla was przygotowałam wierszyk. Deszcz majowy, a napisał Leopold Staw. Słońce świeci, deszczyk pada, czarownica się podkrada. Chodźcie, chodźcie, prędzej dzieci, z nieba złoty deszczyk leci. Maj na ziemi, deszcz o wiośnie,
Kogo zmoczy, ten urośnie. Świeżą trawę skropi rosą. Będzie po niej biegać boso. Będzie wstrząsać mokre drzewa. Niech nas zlewa, niech nas zlewa. Rosi deszczyk nam na głowy. Srebrny, złoty, brylantowy. Iskry, perły i diamenty lecą z chmury uśmiechniętej. To klejnoty, a nie deszcze. Jeszcze, jeszcze, jak szeleszcze. Szepce, szmerze, szumi, śpiewa. Trawy cieszą się i drzewa. Róże w bieli, w złocie, w pąsie. Błyszczą, świecą, lśnią i skrzą się. I czerwone w kroplach całe, mlecze, jaskry, niezabudki, dzwonki, fiołki i stokrótki. Kwiaty pól i kwiaty matki, wszystko razem w żywej rzeszy. Dżdżem się cieszy, dżdżem się śmieszy, a po ścieżce skacze żaba. Kto się boi, ten jest baba. Mkną jaskółki w ostrym świrem, pachnie wkoło mokrym żwirem. Pachnie w krąg mokrymi liśćmi, nurze dzieci, do dom iść mi. Nie pójdziemy, wolim w pole. Tchórze noszą parasole. Mazgaj, kto zostanie suchy, a do domu chcą piecuchy. Słońce świeci, deszcz o wiośnie. Kogo zmoczy, ten urośnie. Siedmiobarwna w niebie tęcza, a na tęczy wonna panna. Sieje perły kwiatom manna. Promieniste czesze sploty, słońce lśni, czy włos jej złoty? Słońce świeci, deszczyk pada, czarownica dziwy składa. Witam Was, kochane dzieci. Przeczytam Wam wiersz Leń Jana Brzechwy. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie. Jak to? Ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, proszę. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a tranu nie piłem? A uszu dzisiaj nie myłem? A nie urwałem guzika? A nie pokazałem języka? A nie chodziłem się strzyc? To wszystko nazywa się nic? Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził.